You mind just checking? Je te l'appelle après. Hey, t'es vrai qu'il fait la docteur en ville? Tiens, il est là aussi. Ouais, bien sûr. Ah, mais c'est tout même que tu sois là parce que c'est pas ta sœur qui est là. Bah alors, tu viens pas dire bonjour à ton vieux James? Je t'ai appelé. Tu m'as jamais répondu. Ouais, j'ai pété mon tel. Pourquoi tu reviens? Bah, pour prendre des nouvelles de ma petite sœur. Je t'ai amené un cadeau. T'as vu la mère? C'était comment? Comme sur la photo. Il y avait des palmiers? Ouais. Et de la lumière comme ça, tous les jours. Face à la mer, tu te sens comment? Comme si t'avais le monde à perte de vue. Tu l'attrapes jamais vraiment. J'ai beaucoup pensé à vous là-bas. Tu sais que j'ai vu notre vieux sur une affiche. Je te jure. Je crois que ce con a réussi à se faire aimer finalement. Il nous a fait, puis c'est pareil. Vivre leur rêve américain. T'as voulu faire pareil, mais t'as pas réussi. Je vais retenter ma chance. Ouais, toi, comment tu vas? T'es pas au courant, hein? Au courant de quoi? Rien. Bah si, dis-moi. Non, rien. Et Sophia, là? C'est pas à moi de te le dire. Je comprends pas, c'est pas à toi de me dire, quoi. Ça, attends. S'il te plaît, je devrais aller voir maman, là. Tu veux pas m'accompagner? T'es toujours autant perdu, James. Sophia, s'il te plaît, tu vas prendre... Toutes ces années, c'est... Toi non plus. Alors l'Amérique? Tu aurais pu donner de nouvelles quand même. Ta vieille, non? Je sais. Mais tu sais, les communications, c'est cher là-bas. Tu me rappelles ton père. C'est pareil. Et toi? Comment ça va avec Sophia? Je connais plus de Sophia. Qu'est-ce que ça veut dire, ça? Hey, il s'est passé quoi? Tu dis que je connais plus Sophia. J'ai plus de fille.
Mais ça veut dire quoi? Tu peux pas m'expliquer ni elle ni c'est toi. C'est pas là. Des oignons, merde. Mais explique-moi, il s'est passé quoi? Pourquoi vous vous parlez plus? De toute façon, tu l'as jamais connu. Tu l'as jamais connu. D'accord? J'ai jamais connu qui? Écoute, va baiser tes américaines, c'est pas des oignons. Mais arrête de parler comme ça, là! J'ai jamais connu qui? Sacha. C'est qui, Sacha? Elle aurait dû avoir 5 ans aujourd'hui. Je les ai amenés manger les fruits de chez Minouche. Tu adorais y aller quand tu étais petite, tu te souviens? On rigolait bien ensemble. Toi avec ton père, et moi. Et t'as pas oublié Minouche. Moi non plus, James. Je voulais juste leur faire plaisir, moi. Tout ça, c'est la faute de ta sœur. J'aurais dû jamais la laisser conduire, Sophie. Tu sais, elle a vu le camion passer. Il n'a pas évité exprès. Tu sais, il aurait pu l'éviter vraiment. Mais pourquoi il a fait ça? Tu crois qu'il me déteste à ce point? On l'a enterré juste à côté de papy. On a eu beaucoup de chance, tu sais, parce qu'il a fait super beau en plus. Et ce fait, elle était si belle dans sa robe noire. Et puis Sacha, tu sais, il était entouré de petites fleurs bleues. Et les petites filles, ils adorent les fleurs bleues. Hein? Et il y avait partout, mais partout. Non, bleu ou violette. Allez, casse-toi! De toute façon, t'as jamais eu de famille, hein? Je vais bien. J'ai même vu James aujourd'hui. Et m'a raconté son voyage. Ça avait l'air sympa. J'ai envie de faire pareil. Mais je sais pas, je crois que j'ai peur. Qui viendra te voir si je pars? J'ai pas envie de te laisser toute seule, Sacha. Tu sais, je suis tellement désolée. Et tu me manques tellement. J'aurais bien aimé la connaître. Je suis sûr. Ce serait bien entendu. T'as vu maman? Je voulais pas. Mais ce soir-là, elle avait trop bu et je sais pas, je me suis dit que je pouvais le faire alors. Et j'ai pas vu ce. Tu sais, il n'y a pas un jour où j'entends pas ses cris résonner dans ma tête. Que je vois pas son visage. Son sourire. J'ai même encore son odeur sur mes fringues.
Maman a raison. C'est moi qui aurais dû mourir. C'est de ma faute. Tu sais, j'avais 5 ans quand papa s'est barré. Je savais qu'il reviendrait pas. Mais je savais qu'il allait être heureux. Moi, j'ai voulu faire comme lui. Je me suis dit, je pourrais oublier d'où je venais. Devenir quelqu'un aux yeux des gens. Je suis juste un lâche qui a abandonné sa petite sœur dans tout ce bordel.